لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Alhamdulillah, nou program aster la, se avek tit Avertisman kont maladi pas bon. Enn maladi ki vreman bien grav, me boukou ki finn touse par sa, zot pa resanti gravite sa maladi la. Okontrer, zot montre zot fier par sa fason ki zot konport zot la. Zot korek ar zot tou, zot bien ar tou, zot ena enn bon relasion avek tou. Zot pas bon, zot pa ofans personn. Donk, se sa nou explikasion azordi, ki enn mizilman ki serye dan so din, li konpran so din e li serye dan so din, li pa posib ki li ena enn maladi parey dan li. Parski enn mizilman, se selwi ki viz plezir Allah subhanahu wa ta'ala. Kanta selwi ki li ena sa maladi pas bon la, finalman, so din pou vinn enn din, li viz plezir insan. Li viz plezir insan, epi ena dot ki se enn dimoun ki finn devie. Se enn dimoun ki finn devie. E sa maladi la, li pa zis enn maladi ki konsern enn dimoun an zeneral, nou kapav dir, se enn maladi ki konsern boukou bann ki fer da'wa. E alor, nou ki pe sers laverite, nou bizin, kan nou pe get par devan nou, bann ki pe fer da'wa, nou bizin fer atansion. Bann ki zot da'wa se enn da'wa pou fer dimoun plezir, pou rasanble dimoun, pou pas bon avek tou dimoun, swadizan bizin pa ofans personn. Sa da'wa la, se enn da'wa lennmi de ad-da'wat as-salafiyya. Se enn da'wa lennmi de ad-da'wat as-salafiyya. Alor, kifer enn mizilman bizin pena sa maladi la dan li? Pou plizier rezon. Nimero 1, enn mizilman ki serye dan so din, li pou enn dimoun ki finn konpran ki parmi le prinsip de Lislam, se kontan akoz Allah e deteste akoz Allah. Selwi ki dir, mo korek ar tou mwa, mo bien ar tou mwa, mo pa gagn problem ar personn mwa. Sa dimoun la, an dot mo, li enn dimoun ki li pe prezant li kom, mwa dan mo leker, mo leker prop, dan mo leker pena degou, pena laenn. Li pe montre li fier de sa. Mwa, dan mo leker pena laenn, pena degou, ena zis muhabbat. Se enn dimoun ki finn pran sime lanfer. Parski kontan akoz Allah, deteste akoz Allah, se Lislam. Se din Allah. Allah Rabbul Alamin finn dekrete koumsa ki ena mizilman ek kafir. Enn mizilman, li kontan so bann frer mizilman, li deteste bann kafir. Allah Rabbul Alamin finn dekrete koumsa. Selwi ki pa oule, li pa kontan sa, li pa dakor avek sa, li andeor Lislam. Li andeor Lislam. Alor, e seki prouv sa, se get kouma bann Qadiani, kan se bann kafir, zot relizion li repoz lor sa prinsip la. Zot relizion li repoz lor sa prinsip la. Nou, nou pena laenn pou personn. Nou pena laenn pou personn. Donk, Sa maladi paspon la, se enn maladi ki amenn nou ver, li amenn nou dan sa direksion la. Enn dimoun ki ena sa maladi la, li vinn enn dimoun ki li pena degou dan so leker. Li pa posib enn mizilman, li enn bon mizilman, si pena degou dan so leker. Parey kouma, eski enn mizilman, li pou vinn enn mizilman si pena koufr dan so leker? Li posib enn mizilman, li vinn mizilman san ki li ena koufr dan so leker? Reponn. Ki li posib? Hein? Eski li posib enn dimoun li mizilman san ki li ena koufr dan so leker? Li posib? Hein? Inposib. Li pa pou kapav vinn mizilman si pena koufr dan so leker. Li bizin ena koufr dan so leker pou tagout. Lerla ou vinn mizilman. Lerla ou vinn mizilman. Si enn dimoun dir, "Mo ena iman dan Allah, mo ena iman dan Allah, mo ena iman dan Allah," ou pa vinn mizilman. Pou ki ou vinn mizilman, fodre ki ou iman lor Allah, li repoz lor koufr avek tagout. Alor, koumsa, mwa, mo leker, mo leker, mo leker, e zot montre zot fier de sa. Zot montre zot fier de sa. Mwa, mo kapav asiz lor enn strat, enn platform, ena tou bor. Zot montre zot fier de sa, san ki zot pe realize ki opre d'Allah, zot pe temwagn kont zot mem. Alor, parmi enn prev hadith kler, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "إن أوثق عرى الإيمان أن تحب في الله وتبغض في الله." Bann meyer lakord, meyer lakord de iman, se ki to kontan akoz Allah, to deteste akoz Allah. Eski li bizin ki nou pe deteste akoz Allah? Eski li posib ki enn mizilman ena enn bon iman e ki napa degou dan so leker akoz Allah? Eski li posib? Non. Fodre ki dan nou leker ena seki apel degou akoz Allah, lerla nou pou ena iman. Lerla nou pou ena bon iman. Me si enn dimoun li, pa zis, li pena degou. Pena degou la, sa ou pe koze pou enn kiksoz sal langaz lor planet Mars. Pou li, pa zis li pena degou, li ena bon relasion, non. Li koze, riye, li fier de sa, e limem, li prezant bann la kom bann ki, wi, nou kapav pa dakor lor sertin pwin. Wi, nou kapav pa dakor lor sertin pwin, non. Li bizin ki enn mizilman, li fer diferans ant selwi ki lor sunna e selwi ki lor bid'a. Selwi ki lor sunna, mem kantite erer li fer, kote din, e selwi ki lor sunna, li fer erer kote din, pandan, vedir, san ki nou tou nou fer erer kote din, san ki nou pe oule fer sa bann erer la. E mem ki erer nou pe fer an se ki konsern pese, nou bizin kontan sa frer la, nou onor sa frer la, nou deteste so legarman ki li kapav tom ladan, so pese ki li kapav fer ladan, me pa akoz sa nou ayir li. Pa akoz sa nou ayir li. Alor, koumsa mem enn bidati, li kapav, yer nou ti fer program, enn kafir se kafir, nou koz la mem. Enn kafir, li kapav enn dimoun ki ena extra bon manier, li kapav li ena gran santiman, li kapav pe fer boukou pou mizilman, me si li fer koufr, kafir se kafir. Abu Talib, ki li pa'nn fer pou Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Me kafir se kafir. Alor koumsa, bidati se bidati. Bidati se bidati. Mem si li fami ar twa, mem si li rann twa servis, bidati se bidati. Bizin ena degou. Bizin ena degou dan leker. Lot hadith, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان." Selwi ki, kan li kontan, li kontan akoz Allah. Kan li deteste, li deteste akoz Allah. Kan li pe donn kiksoz, li done akoz Allah. Kan li refiz donn kiksoz, li refize akoz Allah, se li ki konplet so iman. Get sa hadith la. Celui ki deteste akoz Allah, celui ki refiz done akoz Allah. Ou kone konbien dimoun, sa se enn hadith, li pe montre nou kouma nou pe, nou mezir nou iman, vremem. E la, Ramzan pe rantre, ki Allah protez nou kont sa erer la dan Ramzan, kont sa pese la dan Ramzan. Enn bidati vini dir ou, nou pe fer enn kolek pou Darul Uloum. Ou done mem. Se, ou pa kapav refiz li. Ou pa refiz li, seki ete, se pa kouma dir ou bon dan ou, sa ou pa kapav refiz li. Lebre pe dir, selwi ki done akoz Allah, e ki ete, li refiz done akoz Allah. Li refiz done akoz Allah. Alor, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, sa dimoun la, so iman inn konplete. Alor, nou bizin, antan ki mizilman ki sinser, selwi ki oule pratik Lislam otantik, nou devlop dan nou sa bann kiksoz la. Kouma nou rapel, kouma nou kone, Thawr finn zwenn Al-Awza'i, finn avoy lame pou ser lame avek li. Al-Awza'i pa'nn avoy so lame. Al-Awza'i pa'nn avoy lame pou ser lame avek li. E li dir, "Ya Thawr, law kanat ad-dunya lakanat al-muqaraba, walakinnahu ad-din." Lerla Al-Awza'i dir li, "O Thawr, si sete enn kestion dunya, ti kapav ena raprosman, me se enn kestion de din." Si ti enn kestion dunya, kapav les tonbe, kapav les tonbe, me enn kestion din pa kapav les tonbe. Enn kestion din pa pou kapav les tonbe. Zordi, si enn dimoun fer sa, bann la pou dir extremis. Li pena sazes, pa zis extremis, pena sazes, manier mem li pena. Manier mem li pena, kifer li refiz ser lame ek enn frer mizilman. Ki koumsa, bidati la, bidati, bidati la, bidati la. Me se kan ena sa maladi la dan nou ki enn dimoun li azir dan sa fason la. E kan nou pou get biografi de bann salaf, bann oulama, kan pe koz konsernan bann salaf, sa, kouma sertin dir, volim kapav ekrir dan sa fason la. Kouma bann salaf, bann oulama, kan pe fer eloz de enn lot alim, enn fraz ki zot resite, ki zot site pou fer so eloz par sa, seki ete, li ti dir anver bidati. Li ti dir anver bidati, li ti dir anver bidati. E la, enn parol ki mo fek tradwir, long, mo tradwir li, enn zoli parol. Montre kouma li ti pe vey bidati, al maltret zot. E mem, kouma dir, imilie zot devan dimoun. Tousala mansione ki li, dan liv bann salaf, entel, li ti pe rod bidati, al imilie zot devan dimoun. Kifer? Parski pou li, li konpran din Allah pas avan tou. Din Allah pas avan tou. E sa, bann frer, ki Allah Taala protez nou. Me anmemtan, li enn prev kler kisannla ki salafi, kisannla ki pa salafi. Al-Huda wa Nour, 20 an nou dan Moris, enn fason parle, pa enn fason parle, ou pran, li, inshallah, li koumsa. Pena enn lane ki nou traverse dan sa 20 an la, exsepte ki nou refit entel oubien entel oubien entel. Pena enn lane ki nou traverse san refitasion. Pena enn lane inn pase san refitasion. Me ena sertin, li dir salafi, kot to refitasion? E sa, li pou vini. Li pou vini, me bann pwin. Donk, enn dimoun ki so din se as-salafiya, li pou ena seki apel kontan akoz Allah, deteste akoz Allah, pou ena seki apel dirte anver bann ki dan legarman. Sheikh Rabi al-Madkhali li dir, "Wallah, la yakununa salafiyin illa idha iltazamu al-Islama aqidatan wa manhajan wa da'watan wa sulukan wa akhlaqan wa wala'an wa bara'a." Serman lor Allah, bann la pa pou vini salafi. Vedir dimoun li pa vinn salafi tan ki li napa res an konformite avek Lislam, dan so aqida, dan so manhaj, dan so da'wa, dan so kondwit, dan so karakter, dan so wala e dan so bara. Ou pa pou vinn salafi si ou pena al-wala wal-bara dan, e ou pa pou vinn enn mizilman si pena al-wala Al-bara, al-wala, nou kontan akoz Allah, nou fer ami akoz Allah, al-bara, nou disosie nou akoz Allah, nou montre degou akoz Allah. Donk, sa se enn premie pwin. Nou dir, selwi ki ena maladi pas bon, li kontan fer lizie dou avek bann bidati, li kontan fer gate avek bann bidati, li zistifie bidati, se enn dimoun ki ena febles iman dan li. Li enn dimoun ki so lislam inn fose. Enn deziem pwin. Enn mizilman ki serye, li bizin pe afilie li a group de laverite. Se pa, ou pou tann li, mwa, mo mizilman, mwa. Kifer bizin apel mwa salafi? Sa kestion la, si li de lapar enn dimoun ki aster pe aprann din, li pa indik nanye. Me sa kestion, kifer mo bizin apel mwa salafi? Li indik enn maladi grav. Ena sertin, zot finn vinn pou dir ki, non, nou salafi, me fodre pa nou apel nou salafi. E la, a tel pwin, kouma dir, zot definision de salafi, se ki ete, enn salafi, se selwi ki dir li pa salafi. Finalman, pou li, kisannla sa salafi? Enn salafi, se selwi ki dir li pa salafi. Fodre ou dir ou pa salafi, la ou enn salafi. Si ou dir ou salafi, me ou pa salafi. Sa, se pa bann kiksoz ki mo pe dir, bann dialog, non, larealite. Larealite, kouma ou dir salafi, ou pa salafi. Fodre ou pa apel ou salafi, lerla ki ou enn salafi. Donk, kifer bizin pa dir nou salafi? Kouma yer nou sit parol kisannla? Li dir lev latet, dir ou enn salafi. Se Khubayb al-Jabiri. Li dir lev ou latet pou dir ou enn salafi. Kifer bizin nou pa dir nou salafi? Wi, ou pa zwenn enn kafir ki li pa konn nanye, sa, ah, me salafi, wi, ki te salafi la? Or, enn kafir, nou enn mizilman. E avek nou frer la, la ki nou pou dir, nou mizilman. Me pena zis nou, ena bann ki zot pe al ver lislam, enn lislam koronpi. Donk, nou bizin afilie nou a lislam otantik. Li enn devwar e anmemtan li enn loner. Li enn devwar, anmemtan li enn loner. Nou fer enn program avek tit Enn loner ki Allah pa donn tou dimoun. Enn loner ki Allah Taala pa donn tou dimoun. Si enn dimoun li zis realize ki la, dan sa lepok la ki mo pe viv, 14 siek apre Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, mo kapav pe gagn lasans, loner pou ki mo pe resanble a Abu Bakr de so lepok. Mo kapav pe gagn sa loner la pou ki mo resanble a Omar de so lepok. Ou kapav gagn sa sans la oubien non? Wi, nou pa pou vinn Abu Bakr, Omar, non, nou lwin de la. Me nou kapav gagn sa sans la, sa sipor ki Abu Bakr, Omar ti finn aporte a lislam de zot lepok, nou kapav aport sa sipor la, enn tigit de sa, enn tigit sa sipor la a lislam de nou lepok. Donk, afilie nou a lislam otantik, li obligatwar, li enn loner, e se koumsa ki nou pou montre ladiferans ant laverite ek foste. Selwi ki so din se pas bon, kouma li pou fer ladiferans? Kouma li pou fer ladiferans? E sa, atribie nou a bann salaf, ena plizier parol lor la. Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Saleh Al-Fawzan, li dir, فالجماعة السلفية هي الجماعة الوحيدة التي يجب اتباعها. Jamaat Salafiya, se le sel jamaat de laverite. Se sel jamaat ki nou bizin swiv li, والسير على منهجها. Se sel jamaat ki nou bizin mars lor so manhaj, والانضمام إليها. Se sel jamaat ki nou bizin ader nou a sa. Ena dir, mo pa dan okenn jamaat, mwa. Mo pa dan okenn group, mwa. Me kouma nou kapav lor haq e ki nou napa dan group haq, nou zis lor haq? Li pa posib sa. Enn dimoun li pa kapav lor haq san ki li ansam avek jamaat de haq, parski haq, li pa exist kouma dir eparpiye koumsa, non. Allah inn dekret ki haq, li exist an jamaat. Oubien lislam pa ansegn nou res an jamaat? Oubien lislam pa ansegn nou res an jamaat? Eski lislam inn ansegn nou res an jamaat? Wi. Me kisannla ki pou lor jamaat si ahlul haq pa lor jamaat? Ahlul haq, zot enn jamaat. Donk, sa bann ki ou tann boukou azordi zour, nou, nou pa dan okenn group, nou. Selman, li dan tou group, exsepte enn sel group. Li dakor ek tou, exsepte enn sel. Nou, nou napa dan okenn group, nou. Sa bann la, an verite, zot pa konpran Lislam, parski Haq, li existe kom enn group mizilman ki pe sarye li. Donk, afilie nou a sa, Sheikh Fawzan pe dir, Sheikh Fawzan dir, والانضمام إليها, li obligatwar ki nou ader nou a sa, والجهاد معها, nou fer jihad ansam avek sa jamaat la. Li dir, وما عداها, apar jamaat Salafi, فإنه لا يجوز للمسلم الانضمام إليه, apar sa jamaat la, enn mizilman, li pa gagn drwa afilie li a okenn jamaat. Donk, enn mizilman, se enn devwar lor li, se enn obligasion lor li, li bizin afilie li a bann ki lor laverite. Se enn loner pou li opre d'Allah subhanahu wa ta'ala, ki li finn align li parmi bann ki lor laverite. Alor, kifer enn dimoun, li pou deles sa kiksoz la? Kan enn dimoun pou deles sa? Kan ena febles iman dan so leker, oubien ena legarman dan so leker. E an verite, align nou akote de nou frer ki lor laverite, kan nou dir, se enn sipor. Si nou frer ki finn touse par enn maler, nou pase koumsa, nou ale, san enn konsolasion, san ki nou montre nou enn sinpati anver li, san ki nou partisip dan so soufrans, sa pou et konsidere kom ki ete enn move kalite, se pa kalite d'enn mizilman. Li trouv so frer dan enn difikilte, li pa montre enn sertenn sipor anver so frer. Aster imazinn ou, selwi ki pe sarye laverite, selwi ki pe sarye laverite, konbien li difisil sa kiksoz la, dan lesans ki li et opoze par konbien? 72 adverser. Ou align ou akote d'enn frer ki pe sarye Lislam otantik. Ou la, ou sipor, ou konsey, ou sourir. La, se enn gran kiksoz sa. Se enn gran kiksoz sa pou selwi ki konpran valer Lislam. Pou selwi ki konpran valer Lislam, li konpran valer siport Lislam otantik, ader nou a Lislam otantik. E koumsa mem, enn mizilman ki finn konpran Lislam otantik e li serye dan so din, li pou konpran ki pena Lislam san refitasion. E yer, par koinsidans, nou fer khoutba lor, avek sa tit la mem, pena salafiya san refitasion. Pena salafiya san refitasion. Me ki refite li pou refite li? Get enn kout, inn rant Moris, inn gagn sink banane, li vinn rant Moris. Inn gagn wit banane, li vinn rant Moris. Get enn kout. Konbien refitasion, kisannla linn refite? Zero. E nou get enn kout so relasion, li korek ek sannla, li korek ek sannla, li korek ek sannla, ar tou li korek, ek tou opozan li korek. Zero refitasion, zistifie zot erer, trouv, e sa osi li pou vini, trouv ki nou bann frer salafi an tor, li pa trouv legarman de bann bidati, li trouv mankman de so bann frer salafi. Sa ki nou apel sa? Kouma ou apel sa kalite dimoun la? Se bann dimoun ki zot konsidere kom bann lennmi de ad-da'wat salafiya. Se pa bann dimoun ki pe sarye da'wat salafiya. Nou fer avek Allah. Tou bann ki esey met palto salafiya pou vinn swadizan prezant zot kom salafiya, me zot la pou defann bidati, pou kraz latet zot bann salafi, pou kraz latet zot bann frer salafi, ki Allah debaras nou de sa bann dimoun la, ki Allah subhanahu wa ta'ala li elwagn nou de sa bann dimoun la. Donk, Lislam otantik, li reklam de nou ki nou defann Lislam. Parski se enn lager 1 kont 72. Enn fason parle, nou pa sipoze gagn enn moman repo, kantite atak ki pou ena lor Lislam, tanto nou asize. Nou bizin pe defann, nou bizin pe refite, e Pa zis repete, nou lexistans bizin pe fini dan defann din Allah subhanahu wa ta'ala. Pli lepok pe elwagne depi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou pe gagn pli tigit bidati, oubien nou pe gagn pli boukou bidati? Nou pe gagn bann bidati mwin konsantre, oubien nou pe gagn bann bidati pli konsantre ankor? Me ki bizin fas a sa realite la, pli boukou bidati, legarman pli konsantre, ki nou bizin fer an se ki konsern nou repitasion? Diminie oubien ogmante? Nou bizin pe ogmant nou repitasion. Alor, selwi ki, bann frer, ena dimoun dir, eski entel salafi, entel salafi? Ou fini gagn ou repons. Gete, kan li'nn refit enn bidati, kan li'nn refit enn egare, kan li'nn fer program repitasion zero, be ki salafi? Nou gagn plizier parol, nou fini site dan khoutba yer. Parmi, nou gagn Sheikh Ahmad Al-Najmi, li dir, لا تصلح سلفية بدون ما يجرح أحد. Pena san, kouma dir, difam bann dimoun, san, kouma dir, atak dimoun zot loner, pena salafiya. Nou bizin pe demaske dimoun, lerla ki pou ena salafiya. Ki sa so parol sa? Se Sheikh Ahmad Al-Najmi. Pena dir non, pe tous loner dimoun. E kan pe dir tous loner dimoun, se pa pe dir li dan lakaz ki li'nn fer, oubien, non, kan pe dir kas, kouma dir, atak so loner, pe dir gete, sa ki nou dir yer. Wi, nou pa zour bidati, me bidati fer pou gete. Bidati fer pou imilie li dan lasosiete, parski se enn dimoun ki li enn opozan a Lislam. Donk, Sheikh Ahmad Al-Najmi dir, pena salafi si pena repitasion. Pena salafi si pena repitasion, e ki kalite repitasion? Pa enn repitasion lao, lao, non, li dir, بدون ما يجرح أحد. Tan ki nou pa pe dir, nou dir, entel, sa se enn egare. Entel, sa se enn falsifikater. Entel, li enn lennmi de da'wat salafiya. Tan napa dir sa, pena salafiya. Vedir, Lislam otantik, se pa Lislam ki nou pratik li pou ki apre 5 an nou get enn kout konbien patch mo'nn gagne, oubien konbien shield mo'nn gagne, good conduct, good conduct. Non. Lislam, nou pratik li pou fer Allah plezir. Se pa Lislam, wi, lor salon, dan salon, oubien lor tapi velo. Imazinn ou, kisannla so karakter kapav pli lakrem ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kisannla? Pourtan li, kan li finn vinn avek as-salafiya, bann la finn akeyir li, finn kontan li, finn dir li, finn, kouma dir, finn ouver laport pou li, oubien bann la finn maltret li, finn tortir li, finn persekit li, e zot finn port atint a so loner, ki zot fer? Si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun lakrem kouma li, li finn fer fas lopozision, twa, kisa Lislam ki to pe amene la? Bidati, kan trouv twa sa lame ki zot lev, lame, e ki zot inn arive, personel, Allah protez ou. Enn bay devan mwa dan loto. Enn bay devan mwa dan loto, li pe rantre. Mo pa deryer, sa se, mo pa'nn swazir pou li par devan, li pa'nn swazir pou li devan mwa. Ena enn bidati ki la, la, li. Toulezour mo rantre sorti. Ni so ledwa leve anver mwa, ni so lizie trouv mwa, ni so zorey mo pa kone mwa. Toulezour mo rantre sorti. Sa bay la pas avan mwa, sa lame ki li'nn leve la. Korek? Kan mo pas par deryer li, ki ena? Lame la ankor lao, li bizin lev lame ankor osi. Li bizin lev lame ankor osi. Mo, get sa ki par devan mwa. Get sa loto ki devan mwa la, so kouler, ou kone sa loto la. Alor, sa se enn prev ki enn dimoun, kan bidati pe lev lame ar li, kouma dir trouv kisannla, pe ena enn problem ar twa. Ena enn gro problem ar twa. Se pa enn problem, enn ti problem ki akoz ki nou pa'nn dir nanye, vedir pena problem. Non. Nou pa'nn dir nanye, me ena problem. E nou pa sipoze pe nou azir dan enn fason san ki ena prev, san ki ena problem, pou nanye, pou nanye, nou pran desizion, non. E kan vedir pou nanye, pou nanye pran desizion la, vedir ki sa, enn group frer, pou nanye, pou nanye pran desizion, non, li pran desizion akoz enn kiksoz. Li pran desizion akoz enn kiksoz, okontrer, ou pe kone ou pa pe kone, ou sipoze enn fason parle, se la pou side ver 10 par isi, enn par lot kote, fer ki sa ou bizin side la ou? Ou bizin pe kone, non, me li paret enn tipe difisil. 10 frer pe trouv enn fason, enn lot pe trouv lot fason, non? Ou bizin pran ou, ou bizin kone ki Lislam, se pa, mo boukou sagrin, li plore, mo boukou sagrin. Se koumadir, bizin sagrin dimoun, siport dimoun, akoz plore, me finalman, mwa, mo pa personn pou siport mwa, ki, vedir, pou sa zafer plore la, e ena dimoun, ena li dan so natir, ena dimoun, ena li dan so natir, mwa, dan mo natir, pe la plore, e finalman, me, se pa koumsa. Enn dimoun plore ar li, ar ou, me sa dimoun pli sinser ki ena sa. Enn dimoun plore avek ou, non, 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 nou bizin fer kiksoz pou li. Non, se pa koumsa. Enn dimoun plore, pa plore, nou bizin kone ki Lislam ki li pe invit ver sa. Ki Lislam ki li pe invit ver sa, si so Lislam se mwa mo korek ar tou, e sa se pa Salafiya. Sa se pa As-Salafiya. Donk, kifer sa maladi la li grav, parski san refitasion, pena As-Salafiya. Sheikh Salih Al-Fawzan li dir, "Ahlul batil lazim tajrahuhum." Bann ki lor foste, bizin difam sa bann la. Bizin devwal bann la. Se pa zis koumadir, bizin refit zot, non. Bizin koumadir netway zot. Bizin demaske sa bann dimoun la. Alor, se sa As-Salafiya, Sheikh Rabi' li dir, "هذه خيانة وغش أن ترى الناس يتساقطون في الفتن كتساقط الفراش في النار وأنت ساكت." Sheikh Rabi' li dir, se latraizon e latrisri. To trouv dimoun pe tom dan lanfer, koumadir, Allah pe al ver lalimier. To trouv dimoun pe tom dan lanfer, to labous ferme, me las to plas dan to labous. Dan enn pei ranpli avek bann bidati, tou kouler, tou lepeser, to trankil, to pa zis trankil, to korek avek bann la, to pa zis korek avek bann la. To kritik bann ki pe kritik bann la. E sa, se enn problem ki vreman li grav. Alor, enn vre Salafi, se selwi ki lezopozan de Salafiya trouv li kanmem pikan. Enn vre Salafi, se selwi ki lezopozan de Salafiya trouv li kanmem pikan. Si zis bann la pa trouv ou kanmem pikan, enn pikan, ou finn fer la. Aster imazinn ou, bann la trouv ou kanmem tapi velo. Pe la, eski se enn dimoun, eski se enn dimoun Salafi? Nou al demann Sheikh Rabi', ekout. Nou al demann Sheikh Rabi', enn dimoun kot nou, li pa pikan anver bidati, li tapi velo anver bidati. Eski Salafi sa? Sheikh Rabi' pou dir, sot la. Pa vinn poz sa kalite kestion. Enn kestion sa. Sa kalite dimoun la Salafi. Koumsa ki Salafi finn debout, koumsa ki pratik Salafi, Salafi nou bizin bann zom. Salafi, nou bizin bann zom pou sarye sa din la, parski sa se din Allah subhanahu wa ta'ala. E koumsa mem, kiksoz ki grav e vreman grav, se enn mizilman, se selwi ki li pa kapav okazionn bann ignoran e mem bann opozan pou servi li kom enn pretex. Enn nom lor enn lafis. Enn nom lor enn lafis. Ansam avek enn lot nom. Ansam avek enn lot nom. Li indik kwa? Fer koumadir, ena bann frer pe kone, non, me to kone, nou pa tro dakor, me selman mo bizin ale. Enn koumadir, sertin frer inn kone, nou pa dakor li, me selman nou ale. Konbien koumsa? 50 dimoun, 500 dimoun, pe kone ki koumadir, wi, de non la kapav lor mem lafis, me selman nou pa dakor lot la la. 500 dimoun inn konn sa. Boukou sa, 500 la. Konbien pa'nn kone? Konbien pa'nn kone? Nou gagn plis ki 50 000 dimoun kan pe get sa lafis la, zot get sa ki regard. Wi, wi, zot kapav pa dakor lor sertin kiksoz, me an zeneral, zot mem Lislam. An zeneral, fami Tawhid la mem sa. Alor, kone ki, kan si lor sa later la, ena bann dimoun ki zot kone, zot konn fer diferans ant laverite ek foste, si ena sertin dimoun dan sa oummat la ki kapav fer diferans ant laverite ek foste, ena boukou osi, ena osi boukou parmi nou bann frer ki zot dan konfizion, zot bann ignoran, zot pa kapav fer diferans. Alor, pas bon avek bidati, se pe indwir sa bann frer la ki dan erer, pe gard zot dan konfizion. Kot nou ti bizin pe sov bann dimoun ki dan konfizion, non. Laverite la, li la, vinn isi, vinn isi. Nou pa amenn enn rol, nou korek ar tou, nou korek ar tou. Me kan Lislam otantik so jamaat pou ogmante, kan jamaat de laverite pou ogmante, si enn dimoun li pe pas bon avek tou. Donk, sa kiksoz la, kan bann dimoun trouv sa, de non ansam lor lafis, oubien ninport kouma, pa neseser de non lor lafis, oubien de frer lor mem platform, alor kone ki ena boukou ki interpret li oubien get li dan sa fason la, koumsi sa de la zot Lislam se enn sel, koumsi sa de la zot Lislam se enn sel. Alor, kouma sa dimoun la pou al reponn kot Allah, kan anverite sa de Lislam la, se de Lislam diferan? Alor, kifer sa maladi pas bon la, li grav, parski nou okazionn, nou pe donn bann dimoun, bann ignoran, nou pe gard bann ignoran dan konfizion. Nou pe gard bann ignoran dan konfizion, e anverite nou devwar, li ti bizin ki nou pe sap lezot. E akoz samem, kan nou get bann salaf, zot ti pe res lwin avek bidati. Zot ti pe res lwin avek bidati. Atansion, enn dimoun, li trouv, so lizie tap lor mwa, mo pe ser lame avek enn bidati, mo pe asiz akote enn bidati, mo pe met enn dialog avek enn bidati, mo pe koze, riye avek enn bidati, enn opozan de ad-da'wat as-salafiyya, koze, riye, manz boulet ansam, sa li grav. Sa, se pa ad-da'wat as-salafiyya. Ad-da'wat as-salafiyya, e sirtou, sirtou, par exanp, enn kolez, bann zenn, ki bann la pe trouve? Enn dimoun pe vinn dir ISIS, e enn ki pe dir li salafi, toulede ansam, toulede kamarad, be ki zot pou konpran? Be zot pou konpran, be pena diferans. Pena diferans ant selwi ki dir ISIS e selwi ki pe dir li salafi, be pena diferans, sa, pena diferans. Alor, sa se enn gran malonette anver din Allah subhanahu wa ta'ala. Nou gagn Sufyan al-Thawri, li dir, "من جالس صاحب بدعة لم يسلم من إحدى ثلاث، إما أن يكون فتنة لغيره." Ninport kisannla ki li pe asiz an konpagni d'enn bidati, ena kiksoz ki li pa pou kapav, li pa pou esape de sa. Enn parmi bann kiksoz ki li pa pou esape de sa, enn parmi trwa kiksoz ki li pa pou esape de sa, se li vinn enn dimoun ki, li vinn enn fitna pou lezot. Li vinn enn fitna pou lezot. Vedir, kan enn lot inn trouv li pe asiz ek sa bidati la, li pou ena bann kestion dan so latet. Li pou ena bann dout dan so latet, e sa kapav amenn li ver legarman. E nou trouv, ok, sa enn tipe long. Sheikh, enn parol Ismail ibn Muhammad al-Asbahani, ki finn mor lane 535, Li dir, "وترك مجالسة أهل البدعة ومعاشرتهم سنة." Enn dimoun, li aret asiz an konpagni de bann bidati e li aret res an kontak avek bann la, enn kas relasion bidati, sa se enn sunna. Se pa egzazerasion de bann salafi oubien lextremism de bann ki zot egzazere. Li dir sa se sunna. لئلا تعلق بقلوب ضعفاء المسلمين بعض بدعتهم, afin ki sertin de bann bid'a de bann bidati, atansion, kouma dir sa, apandan dan leker de bann mizilman ki feb. Nou bizin res lwin de bann bidati. Atansion ki kan nou pre avek bidati, kan bann mizilman ki zot iman feb, zot konpreansion feb, zot konesans feb, kan zot pe trouv mwa avek bidati ansam ki ete, atansion, sertin bid'a al tas dan zot leker. وحتى يعلم الناس أنهم أهل بدعة. E osi afin ki dimoun kone sa bidati, sa salafi, sa se Khawarij, sa se salafi, sa se ISIS, sa se salafi. Dimoun bizin kone sa, akoz sa ki nou bizin montre ladiferans, nou res lwin. Li dir, "ولئلا يكون مجالستهم ذريعة إلى ظهور بدعتهم." E osi, afin ki, kouma dir, nou napa kontribie pou fer zot bid'a vinn okler, pou fer zot bid'a vinn okler. Par exanp, ena enn bidati dan Moris, li enn qari. Li enn qari. Li lir Koran bien. Dan so program, li dir kare-kare bann Wahabi, kouma dir munafik. Ou kone, enn masjid Tawhid ki fer, li fer enn program pou ena orater, ou kone ki bann orater, bann linite. E avan li, pou ena enn qiraat Koran par enn tel. Kan mo get sa, nou la, mo telefonn prezidan masjid la, mo dir, gete, nou kapav pa dakor lor sertin pwin. Dizon, dan lafami Tawhid, ou pa dakor, ou pa dakor, mo pa pe koz avek sa avek ou, mo pa pe koz sa avek ou, parski ou kone salafi kan koze, pa ekoute mem sa. Mo dir, me la, li pa enn kestion dan fami Tawhid, sa, li dir mem bann Tawhid, kouma dir bann munafik. Pe pa les li koze, pa les li lir Koran dan ou masjid. Non, me les li pou zis lir Koran. Mo dir, me si li lir Koran, li lir zoli, li mervey sertin, demin ena so nom dan lafis par la pe fer koze, enn zenn al ekoute, me nou pe kontribie, nou pe kontribie pou invit ver li, ver so bid'a. Donk, enn mizilman, li pa sipoze fer enn kiksoz koumsa. Donk, nou konpran par sa, sa maladi pas bon la, se gard dimoun dan konfizion, bann ignoran, dan flou, sa se malonette anver din Allah subhanahu wa ta'ala. E lot kiksoz ankor ki fer sa maladi la li grav, se parski selwi ki li evit tret bann size pou devwal bann egare, kan li evit sa size la, li pou devlop dan li enn sertin kalite, seki apel, li pou trouv bann ki pe demaske la, kouma dir, li pa pe kontan, parski li, li lor prinsip pas bon, selwi ki pe vinn demaske bann egare, se kouma zot pe vinn gat so travay. Lerla mem pou ena sa langaz la, ou pou tann li inpe partou. Sa bann la inpe tro dir. Sa bann la inpe tro dir. Vedir, nou gagn de group salafi aster. Enn group salafi ki ete, enn group salafi tro dir, zot zis repete. Nou, nou enn group salafi, nou pa dir. La, dan enn sitiasion koumsa, kan lamas, par exanp, Musalli Ibn al-Qayyim, par exanp, pe trouv ena enn group salafi, zot tro dir, langaz tro dir, ek enn group ki, non, zot pa tro dir. Par exanp, sa lamas Musalli la pou vers kote, kot lamas pou verse, langaz tro dir, to kone, fodre pa tro dir. Lerla ki arive la, so maladi, so legarman, pas pou, kouma dir, enn eroism de so par, kouma dir, li enn ero, li, de so par. Li, li korek, li. Se bann ki pe refite ki vinn tor, ki an tor. E ki arive la? Kan enn dimoun li ena maladi pas bon dan li, finalman, li pou bizin prezant li dan enn fason ki, seki so relasion la, se sa ki bon, sa revite la, li pa bon. Sa revite la, li pa bon. Donk, kan koumadir lamas mizilmann, enn lamas ignoran ki trouv li enn kote, ena bann ki pe vinn pou briz lafraternite ki li sakre pou bann mizilman, pou nou tou. Ena enn group ki pe vinn pou briz lafraternite. Enn lot kote, bann ki saz, ki pe prezerv lafraternite. Kisannla, ver kisannla, koumadir, an zeneral, lamas ki ignoran pou al ver zot? Ver sa bann ki saz, bann ki dou. Anverite, se ni sazes, se ni douser, se febles iman. Alor, prezans de sa bann dimoun la, se pe fer bann ignoran get bann vre salafi kom ki ete bann ki zot korek zot, me selman to kone repitasion la enn tipe tro dir. Repitasion la enn tipe tro dir. E kouma to kapav enn tipe tro dir? Eski to ekout seki bann la inn dir? Eski to finn ekout seki bann la inn dir? Non. To pa ekout seki bann la inn dir. To zis dir sa kote la tro dir, se enn zizman inzis. Se enn zizman inzis. Donk, Sheikh Bin Baz, rahimahullah, li dir, الشريعة الكاملة جاءت باللين في محله والشدة في محلها. Lislam, se enn din ki finn vinn, enn din konplet. Li finn vinn avek ladouser dan so plas e ladirte dan so plas. Lislam, se enn din, li finn vinn avek ladouser dan so plas, ladirte dan so plas. Alor, nou konpran par sa, selwi ki li dou, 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 koumadir miel, eski se Lislam? Non. E kan ena sa kalite dimoun la, li dou, li zis dou mem li, e lot kote, ena enn li dou e li sale toulede. Li dou, ena dirte dan li. Lamas ignoran kot pou ale? Li pou al ver seki dou. Lerla kisannla ki pas mal lerla? Selwi ki li ena enn sertenn dirte dan li, li pas mal. Donk, sa maladi pas bon la, se ou vinn pou salir limaz de ou bann frer salafi. Maladi pas bon, se ou vinn pou salir limaz de ou bann frer salafi. Alor, si sa pa enn krim anver din Allah, si sa se pa enn krim anver bann salafi, ki ete sa alor? Alor, li pa enn sinp problem sa, li pa enn ti problem sa, enn dimoun ena sa maladi pas bon avek lezot. E nou gagn enn dernie pwin ankor ki montre nou kifer maladi pas bon li grav, seki kan ena sa maladi la, ena enn lot langaz ki pran plas. Ebien, nou tande enn langaz tro dir, tro dir, tro dir. E kouma Sheikh Rabi dir? Li dir, e sa nou deza explik li bien plizier plas. Anverite, dirte anver bidati, li form parti de nou iman. E fodre iman for, lerla ki ou pou kapav dir anver bidati. Alor, bazan lor la, Sheikh Rabi dir, lefet ki dan nou lepok, nou pena sa, nou pena iman de bann ki ti dan lepok de bann salaf, li dir inposib dan nou lepok ena dirte kouma dirte de bann salaf. Pou ki ou dir, fodre ou ena iman sa. Pou ki ou dir anver egare, fodre ou ena iman. Sheikh Rabi dir, ekout, dan nou lepok, nou pena iman de bann salaf. Eski nou ena iman de bann salaf dan nou lepok? Non. E ena dirte dan nou lepok, pena dirte de bann salaf. Pena dirte de bann salaf. Kouma nou deza dir, sa bann ki dir, se pa lontan nou tro dir, zot pe fer nou eloz, pa fer nou gagn onte. Zot pe fer nou eloz, pa fer nou gagn onte, pa fer nou eloz dan fason la, nou pa merit sa eloz la. Dirte anver bidati, sa sete bann salaf, pa lontan nou. Dirte anver bann bidati, anver bann egare, sa sete bann salaf. Kouma nou fek trouve la? Kan Thawr pe avoy lame pou Al-Awza'i, se Al-Awza'i, e beta, kote, kote. E koumsa, enn bann evennman, nou deza sete, kan finn apel kikenn pou fer ghusl janaza. Sa kapav kontigne. Ti apel enn bann salaf pou fer ghusl janaza. Hein? Kan ek sa mo murda la, kan inn avans dra, kan inn get sa figir la, li dir, "Ala zot bida ki mo pe ale." Ou kone dan sa sitiasion la, kisa, nou pa brav, nou febles iman, Allah protez nou. Febles iman, nou pa pou, kone nou, finalman nou fer la. Febles iman, nou fer la, nou. Enn dimoun fini mor, ou dir devan so garson, oubien so papa, oubien so, bida ki so rousal nou napa fer mwa. Waw, me sa zordi lor Facebook, lor sa, fini ziska, pa kone mwa kote fini ale sa. Ki kalite dimoun sa, ziska selwi ki mor osi, li pe tret bida li. Ou kone kan mor la, fini vinn lor sunna la. Akoz ki dimoun vinn lor sunna, non? Si ou enn bidati, ou mor kom bidati, ou bidati, alor, ziska kot Allah ou bidati. Alor, sa se dirte de bann salaf. Dirte de bann salaf. Alor, sa se enn langaz ki ou pou tande. Ki salafi, pa zis Al-Huda wa Nour. Bann la salafi, wi, parski se pa pou kaze nou pa salafi, pou ena bom lor zot. Bann la salafi, me se pa enn salafi dir. Nou, nou salafi, nou salafi korek ar tou, nou. E sa pa exist, sa. Salafi pa dir, se salafi korek ar tou, salafi korek ar tou pa exist, sa. Salafi korek ar tou, sa pa exist, sa. Se legarman ki existe. Koumsa, nou pran dir enn deziem langaz, se parmi sahaba osi ti ena diverzans. Parmi sahaba osi ti ena diverzans. Eski vremem parmi sahaba ti ena diverzans? Eski vremem parmi sahaba ti ena diverzans? Wi, ti ena sertenn diverzans parmi bann sahaba. Me pa diverzans lor sunna, lor bid'a, lor bann prinsip de as-salafiyya. Donk, sa parol la, anverite, se li atribie enn mansonz a bann sahaba, koumsi ena sahaba ti pou dir, gagn drwa fer program avek Maulana Haroun, sertenn sahaba ti pou dir, non, fodre pa fer. Koumsi sertenn sahaba ti pou dir, kapav al fer manifestasion, sertenn ti pou dir, non, pa kapav. Koumsi bann sahaba ti pou dir, sertenn ti pou dir, me non, bann ki siport ISIS, se bann ki ena maladi Khawarij dan zot, sertenn ti pou dir, non, pena maladi Khawarij dan zot. Eski koumsa bann sahaba ti pe diverze? Lor sa bann kiksoz la bann sahaba ti pe diverze? Non, sahaba pa'nn diverze lor la. Bann sahaba pa'nn diverze lor kestion de aqida, lor kestion de manhaj. Si finn ena diverzans lor zot, se ki ete lor masala fiqh. Lor sertenn masala de fiqh. Donk, sa langaz, sahaba osi inn diverze. Sahaba osi inn diverze, sirtou kan ena bann refitasion, ou trouv enn khoutba avek sa tit la, sahaba ti diverze. Me la, se enn, pe montre, kouma dir, bann ki refite la, zot fer erer. Ti bizin enn sertenn tolerans. Oubien, se enn lopinion, ena enn lot lopinion osi. Sa se bann ki, zot apel, zot din se lademokrasi. Ena enn lopinion, ena enn lot lopinion osi. Me Lislam, se pa ena enn lopinion, ena enn lot lopinion osi. Lislam, dir, ena haq, ena batil. Ena haq, ena laverite, ena foste. Nou oblize siport laverite, nou oblize opoz foste, nou oblize siport bann ki lor laverite, nou oblize opoz bann ki lor foste. Donk, finn ena diverzans parmi bann sahaba, me pa sa diverzans ki twa, maladi pas bon, to pe roule pas diverzans de bann sahaba koumsa, sa diverzans la. Kan nou get Mujahid, li dir Ibn Abbas radiyallahu anhu, kan finn fer mansion de Qadariya, kot li, li ti fini vinn avek dan so vie zour, li dir, si mo gagn kikenn parmi sa bann bidati la, bann Qadariya la, mo mord so nene. Mo mord so nene. E koumsa mem nou gagn Al-Awwam ibn Hawshab, li dir, حدثني من سمع أبا سعيد الخدري يقول في قتال الخوارج: لهو أحب إلي من قتل الديلم. Abu Sa'id Al-Khudri, li dir, konbat bann Khawarij, sa li pli ser a mwa ki touy Bann Daylam, vedir bann kafir dan sa lepok la. Donk, nou trouv get bann sahaba, kan finn ena bidati, zot revolte. Zot finn revolte. Kan finn ena legarman, zot revolte. Diverzans dan nou lepok, se bann diverzans konsernan akida ki bann sahaba ki ti pou fer, zot ti pou revolte. Letan ki to ve dir, ti ena diverzans parmi sahaba, ti ena diverzans parmi sahaba. Donk, se sa enn tipe nou explikasion pou azordi, se avertisman kont maladi pas bon. Bann frer, sirtou bann frer ki oule, inn konpran ki nou bizin vinn salafi. Sa maladi la, li enn danze, li reprezant enn danze pou nou. Bann ki dan legarman, deza dan legarman, selwi ki oule vinn ver salafi, ena enn shaytan ki pou anpes li. Ki sa shaytan la? Wi, bizin vinn salafi. Wi, salafi, li laverite. Me selman, enn salafi ki, kouma dir, fodre pa tro dir. Enn salafi ki bizin enn sertenn souples, enn salafi ki bizin enn sertenn tolerans, parey kouma dan lepok sahaba ti ena diverzans. Sa langaz la, se pe ekart ou de as-salafiya, pe elwagn ou de as-salafiya. Sa langaz la, se langaz de bann ki ena maladi pas bon dan zot, e nou trouve ki enn dimoun ki ena sa maladi pas bon la dan li, li pa kapav enn salafi. Li pa kapav enn salafi, selwi ki kan bidati trouv li, li lev lame avek li. Kouma mo'nn pase, lame inn res lao mem. Kan mo'nn pas par deryer, lame inn res par lao mem, li bizin fer enn sourir tou ar mwa sa zour la. E alor, bann frer e bann ser, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li donn nou lakonpreansion, li fer nou tini ferm dan nou din. Alor, nou pou fer salat e toutswit apre salat, nou pou ena nou dernie parti de nou program avek tit dega ki lalang kapav fer dan lasosiete. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.